Шілденің аптабында, ақпанның ақ қарында, алдыңнан қолым бұлғап шығады ақ қайыңдар. Ақ қайың, ақ ормандар, пәк сезім, ақ ормандар. Өлкенің өңіріне алқабып қадалғандар. Анамдай аңсағаны, сонсын ұнатам мен. Тербетсе таң самалы, үн қосар құбаталмен. Өрнегім, менің елім, Есілдің жағасында. Не деген керімеді, ну орман тағосында. Айнала кіл сурет, айнала түктігілем. Жанымды бір құдірет, қияға апшты білем. Сағынған шақтарымда, адуын ақпаныңда. Саусағын күнге созып тұрады ақ қайындар. Мөп мүлдір бұлақтары, көк жасыл құрақтары. Аймалап қарсалады шілдеде күн аптабы. Арудың бұрымындай, ауылдан шығады жол. Артына бұрыл алмай, алыстап тынады ол, сандарау жол дегенің. Арманның жалғасыма, көңілдің көк дөненін, қамшылап алғасығам, алыстан келген күні, әдетім ақтарылар. Сол сырды елден бұрын, естейтін ақ қайындар. Шілденің аптабында, қақаған ақпанында, тапжылмай мені тосқан, тыңдайды ақ қайындар.